Silazim duboko u srce svoje, da vidim ko to u njemu obitava, se mene i tebe, večni Bože. I sa strahom nalazim mnogobrojne strance, kako se bore oko podele srca moga. Nađoh ih onoliko u srcu mome, koliko vreme od Adama sadrži ljudskih i neljudskih duša. Pa razumeh, zašto je srce moje iznemoćalo, da ne može da primi ni tebe ni mene u odaje svoje, nego nas gura kraju, sopstvenike na ivicu imanja njihova. Pre nego izađoh iz utrobe matere svoje, svet svojim željama useli se u mene. Svaku lasku sveta skupo sam i preskupo plaćala, vazda odvajajući i dajući dela srca moga, dok ne predadoh svetu cijelo srce svoje i dok mi laske ne postaše otužne. Žale mi se starci na godine govoreći, od mnogih godina ostari srce naše. Zaista starci, ne ostari srce vaše od mnogih godina, no od mnogih želja. Pa savjetujem srce svoje u samoći, odcepi se od jučerašnjeg dana, jer i on se već odcepio od tebe. Svi oni predmeti za koje te želja juče vezivala, danas ne postoje. Jedni su se izmenili, drugi je bolest unakazila, treći su umrli. Niti postoje predmeti tvojih sutrašnjih želja. Svojim bičem vreme šiba svoj stado i ovo se znoji i krvavi od udaraca. A predmeti današnjeg dana ubacuju u tebe već prepunjeno senkama mrtvaca nove želje, koje će sutra i same biti senke mrtvaca. Ne ponavljaj prošle osjećaje, jer će te ovi onoliko puta vezati za stup vremena, koliko ih puta budeš ponavljalo srce moje. I bit ćeš rob vremenu, i ostarit ćeš i umrećeš pre smrti. Kidaj što brže čvorove strasti, koji se zavezaše od udruženih i često ponovljenih želja i osjećaja. Lakše je iskidati pojedinačne konce želja i konce osjećaja, nego jake čvorove strasti. No i ove moraš iskidati, ma se raskrvarilo, ako želiš novo detinjstvo i novu mladost, lepšu i večniju od prošle ti mladosti. Izbaci svet iz sebe, srce moje, pa ga posmatraj onda kako je nemoćan. Posmatraj tada sebe i osjetit ćeš neslučajnu moć. Svet nam se čini moćan samo dotle dok robujemo svetu. I bit ćeš prostrano kao večnost i večnost će se useliti u tebe. Trojedini Bože, koji imaš srce neobuzeto tamom i slobodno od sveta, očisti srce moje od nezvanih stranaca, što ga tamom prošaraše. Neka srce moje bude svetlo i tama neka nemoćno kruži oko njega, no neka ga ne obuzima. Neka srce moje bude srce sina i gospodara, a ne srce sluge i lopova. Daj mi srce Isusovo, oko koga je tama uzalud tapkala da uđe i nije mogla ući. Carice nebeske krasote, ogradi srce moje materinskom brigom. Duše sveti i svemoćni, oplodi srce moje nebeskom ljubavlju. Da sve ono što se u njemu rodi i poraste, ne bude od ploti i od krvi, no od tebe duše sveti i Gospode moj.